Передаются слов Абу Хурейры, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: не тот силен, кто побеждает часто, силен лишь тот, кто способен владеть собой в гневе. Аль-Бухари, Муслим. Пщӏы етхуанэ хьэдисыр Абу Хурейрэ радиаллаху анху къиӏуэтэжар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏэр лӏы быдэ, лӏыгъэ зыхэлъ жыхуаӏэр щыбанэм и дей, щызауэм и дей псоми ятекӏуэраӏым, псори тезыдзэраӏым. Араӏым ипэжыпӏэкӏэ лӏы быдэкӏэ узэджэнур, атӏэ лӏы быдэкӏэ узэджэнур къэгубжьа иужькӏэ зызыӏыгъыжыфыращ жери. Мис а губжьы, губжьыр зыӏыгъыжыфыращ жери. Мис ара ипэжыпӏэкӏэ лӏы быдэ хъужри жери. Кӏуэ абы дыхэмыхьа ипэкӏэ, дауэду мыбы къызэрыхэщыр а шыӏэныгъэм и ӏуэхур? А? Хьэдисым дауэду къызэрыхэщыр шыӏэныгъэм и ӏуэхур? Сабырагъ, шыӏэныгъэ зыхэбгъэлъыну. Тэмэм. Губжьыр езыр зиӏисыр цӏыху езыр зыхуей гуэр ямыщӏу е зыхуэмей гуэр ящӏу. Ари зыщӏэр езыр зытекӏуэн гуэр, и лъабжьэм щӏэт гуэр. Мис абы щищӏэм и дей къогубжь жаӏэ цӏыхур. Ауэ езыр зытемыкӏуэн гуэрым апхуэдэу ищӏу щытмэ, къэгубжьым, дэ и жагъуэ хъуура. Мис абы къыхэкӏыу Аллаху Тэхьэлам жагъуэ хъун жыхуиӏэ сыфэтыр иӏэкъым, жиӏэу сыфэт бгъэдэлъым. Ауэ губжь, губжь жиӏэ сыфэт иӏэ. Щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и щхьэм зыри щыӏэкъым, псори и лъабжьэра зыщыӏэр. Мис апхуэдэ гуэр къэхъуа иужькӏэ а губжьыр цӏыхум къытекӏуауэ, къытекӏуари зыгуэрым трикъутэжыфын пэтрэ, абдежым дей зиӏыгъыжыфауэ щыщытмэ, мис ар зытримыгъакӏуэу зиӏыгъыжыфауэ щыщытмэ, мис ар пэж дыдэу мис абы лӏы быдэкӏэ, лӏыгъэ зыхэлъкӏэ, мис ара узэджэ хъунущ. Ауэдэм дей къэхъу хабзэ сыт зимыӏыгъыжу щытмэ, е нэхъ ӏей дыдэращи, зыгуэр къыӏэщӏэукӏэнкӏэ хъун, е удын гуэр тригъэхуэнкӏэ хъун, е псалъэкӏэ зыхущӏегъуэжын гуэр жиӏэнкӏэ хъун. Ауэ зиӏыгъыжу щытмэ, шэриӏэтым и унафэм еплъу, ар япэ иригъэщу щытмэ, ирикъухмэ а и губжьыр, мауэдэ щытхъури къылъысыну, абы и мызакъуэу мыдкӏэ къакӏуэ хьэдисхэми хиубыдэну. Ибн Аллан жери зэпкърихыжауэ щыӏэ Рияду Салихьин тхылъыр щӏэныгъэлӏ гуэрым. Абы мы хьэдисым къыхэпх хъунущи, цӏыхум езыр зэныкъуэкъужыныр, езыр зэбэныжыныр, езыр зэгугъужыныр, ани зэлэжьыжыныр ар нэхъ нэхъ гугъущ, нэхъ гугъу нэгъуэщӏым текӏуэну нэхърэ, нэгъуэщӏ бий гуэрым текӏуэну нэхърэ. Абы теухуауэ хьэдис гуэри къаӏуэтэж. Гъэзэуат гуэрым къикӏыжауэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и гъусар и гъусэу гъэзэуат цӏыкӏум дыкъикӏыжауэ гъэзэуатышхуэм дыхохьэж жаӏэу. Зэхэфха? Гъэзэуат цӏыкӏум дыкъикӏыжауэ гъэзэуатышхуэм дыхохьэж. Абы къригъэкӏыр мис а бийм дыпэщӏэтыныр ар цӏыкӏущ, иджы дызыпэщӏэувэнур а шейтӏаным деныкъуэкъуныр, мис а ди псэм хэт мыхъумыщӏэм деныкъуэкъужу дыпсэуныр ар нэхъ иныжщ, жиӏэу аращ абы къригъэкӏыр. Ауэ хьэдису ауэдэу щыӏэкъым, ар щӏэныгъэлӏ гуэрым и псалъэура, хьэдису пэжу щыӏэкъым ар. Ибн Уthамин, рахьимахуллах, Абдей а цӏыху зи губжьыр зыӏыгъыфым ауэдэу лӏыгъэ хэлъщ щӏыжиӏэр. Щӏыжиӏэр пэж дыдэу лӏыгъэр а цӏыхум гъэпщкӏуауэ хэлъ къаруращ. Мис а къарур зыхэлъыр, мис ара лӏыгъэ зыхэлъуи зыхужиӏэжыр. Мырауэ занщӏэу а хэлъ къарур утыкум къизыдзэфыраӏым, щӏырэ къэзыгъэлъэгъуэфыраӏым, атӏэ ар езыкъухыжыфыра. Мис апхуэдэу ар зимыӏыгъыжу щрихьэжьэм де цӏыхур иужькӏэ зыхущӏегъуэжын гуэр куэд къохъу. Абы и щапхъэ къогубжьри и щхьэгъусэр ирегъэкӏыж. Иригъэкӏыжри щӏогъуэж. Ауэ щӏегъуэжми къэгъазэ имыӏэжу, зыри къимыкӏыжу хъункӏэ хъун, а игъэкӏыжыгъуэр ещанэ игъэкӏыжыгъуэу щытмэ, е зэуэ щэрэ иригъэкӏыжауэ щытмэ, зэуэ щэ жиӏауэ щытмэ, узогъэкӏыж, е нэхъыбэ жиӏауэ щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм я нэхъыбэр зытетыр къутэпауэра нэчыхьыр, къэгъазэ имыӏэу. Ар нэхъыбэ зытетыр. Икӏи ара фэтуаи нэхъ зэратыр. Мыдкӏэ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ зэзэмызэххэ нэгъуэщӏ фэтуа гуэр щат щыӏэ цӏыхур утыкум кърашыну. Ауэ ауэдиз щӏэныгъэлӏ зытетым утекӏауэ. Зыгуэр жыпӏэну дей щылъым. Е къогубжьри зыгуэрым и мылъкум зыгуэр ирещӏэ, е егъэс, е екъутэ. Е къогубжьри сабийм йоуэ. Йоуэри, сэ сщӏэрэ зы бэлыхь гуэр къокӏ. Абы теухуауэ а хъыбар япэм жаӏэм щыщ зыгуэр. Е и унэр иухуат дахэӏейуэ, щӏэтынри нэгъуэщӏри щигъэувауэ. Мис ауэдэ унагъуэри щӏигъэтӏысхьэжауэ езыр дэкӏащ, дэкӏри къыдыхьэжа мо сабийхэм а унэм щӏэт мебель жыхуаӏэр зэхачэтхъащ. Арати, хэт ауэдэм дей нэхъ къызытехуэ хабзэр? А? Нэхъыжь. Нэхъыжьыр къиубыдри иукӏащ, иукӏри ирипхащ гъуэлъыпӏэм дей кӏапсэкӏэ. Кӏапсэкӏэ ирипха быдэӏейуэ. Мис ауэдэ ирипхри езыр ежьэжа, дауэдэу зимыщӏами, мыкӏиями, мыгуоуами, къимыутӏыпщыжу икӏи зы цӏыху фыбгъэдэмыхьэ жери унафэ быдэ ищӏри. Ауэдэ зэман дэкӏри жьы щӏыхьэри къэмэхауэ щылъщ сабийр. Мо и ӏэм а зэрипхам и щхьэусыгъуэкӏэ. Ари псынщӏэу яхьщ сымаджэщым, больницэм яхьри, и ӏэр пахын хуейуэ къыщӏэкӏа, и ӏэр паха абы и щхьэусыгъуэкӏэ. И ӏэр пахауэ сэ сщӏэрэ къыщыщӏэкӏыжым, къыщаутӏыпщыжым сабийр и адэм и адэр щилъагъум гъыуэ бгъэдэлъэдащ, зэикӏи ауэдэ сеӏусэжынукъым а унэм щӏэтым, ауэ си ӏэр си ӏэр къызэтыж жиӏэкӏ, си ӏэр къысхупыгъэувэж. Мис абы зыри пхуемыщӏэжыну къэхъухэм щыщ абдежым дей зыпхуэӏыгъыжын хуей, уи губжьыр пхуэӏыгъыжын хуей. Абы и щхьэусыгъуэкӏэ жи бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къэдыр къэгубжьауэ ӏуэхур зэхигъэкӏыну, зыгуэрым и ӏуэхум хэплъэну щӏыхуимыдэр. Идэ къэдыр къэгубжьауэ хуиткъымэ, унафэ къищтэну жери. И щхьэусыгъуэри цӏыхур къэгубжьа иужькӏэ ӏуэхур зытетыр тэмэму къыгурыӏуэжкъым, зы лъэныкъуэмкӏэ ебэнкӏэ хъун, зыгуэрым лей тригъэхьэнкӏэ хъун. Ара абы теухуауэ.